Comprondiendo e Scritura, esaki. Esey tabata e titulo di ayera, Comprondiendo e Scritura. Wak, locual cu mi ta gosta di e buki les aki, wak, e no ta un buki les cu simplemente pa, laga nos bisa, haci bo cristian, of mas cristian cu bo ta kere cu bo ta, of cambia di religion. Simplemente e ta haci bo, haci nos mucho mas mihó persona cu nos tabata ayera. E ta duna nos bida mas direccion, cu nos por comprende e manual di bida aki, ruman, e manual cu Dios ta laga patras pa nos, nos sa na unda nos ta bai, kon nos ta hiba nos bida. Pero risibi un kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora, direktamente for di estudionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta. Rumannan, nos ta kla, nos ta kompletamente kla pa nos bai kuminsá un lès nobo, un lès ku ta pertenesé na e dia di awe, pasobra kada dia tin su lès saká for di e buki lès aki. Ruman, e les di awe nos ta bai drent'é ku e presensia di Spiritu Santu. Nos ta pidié bai ku nos awor aki. Habri nos mente pa nos por komprendé tur lokual ke ta bai papia ku nos awor aki. Kita tur e storbonan ku por tin den nos mente pa hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di e les nos sali afó kompartí e lokual ku nos a siña. Na tur esnan ku ta den nesesidat, rumannan. Tin un par di karné fonan ku tin ku bin paden. Esei ta su mandato den Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Nos ta kumpli kuné. Esei ta lokual ku nos ta hasi. Nos ta pidi tambe pa no laga nos hasi nada awor aki ku no ta bin direktamente for di su trono. Nos ta pidi pa tur lokual ta sali for di e studio aki, tur lokual ta sali for di mi lepnan awor aki, Ta kuadra ku tur lokual ku bo a proponé pa nos hasi. Danki, nos ta pidi bo esaki den nòmber di esun ku no a peka, ku ta Kristu Hesus. Awor sí, awor nos ta kla yen jeitu pa nos kuminsá ku e lès di awe. E lès di awe su título ta Palabranan i nan nifikashon. Den kada idioma tin palabranan ku ta asina riku i profundo den nifikashon ku nan ta difísil pa tradusí adekuadamente ku un palabra so den un otro idioma. Palabranan asina ta rekerí un estudio amplio di nan uso den e Beibel pa por komprondé e kos amplio e nifikashon ta. Kon Dios su miserikòrdia i bondat ta wòrdu ekstendé na su sernan kreá? Promé Rei tres, seis, Salmonan 57, tres, tambe seis, seis, 20, 143, ocho i Mikeías shete, 20. E ta kuminsá ku Promé Rei tres, seis, e ta bisa, E ora ei Salomon a bisa, Bo a mustra gran miserikòrdia na bo sirbidó, Mi tata David, segun ku e tabata kamna bo dilanti den bèrdat, hustisia i rektitut di kurason pa ku bo, i bo a reservá p'e e gran miserikòrdia aki ku bo a duna e un yu hòmber pa sinta riba su trono, manera ta e kaso awe. Salmonan 57, 3, E lo manda for di shelu i salba mi, e ta reprochá esun ku ta trapa riba mi, Dios lo manda su miserikòrdia i su bèrdat. Salmonan seis, 66, 20 Awor, bendishoná sea Dios, kende no a rechasá mi orashon, ni a kita su miserikòrdia for di mi kantikanan. Salmonan 143, 8 Laga mi tende bo miserikòrdia den meinta, pasobra den bo mi ta konfia. Siña mi e kaminda ku mi mester kamna, pasobra na bo mi ta halsa mi alma. Mikeías shete 20 Lo bo demostrá bèrdat na Jakòb i miserikòrdia ku no ta kambia na Abraham, kual bo a hura na nos antepasadonan for di e dianan di promé aya. O E palabra hebreo chesed, miserikòrdia, ta un di e palabranan di mas profundo di e Tèstamènt Bieu. E ta deskribí Dios su amor, ternura, miserikòrdia i aktitut di pakto pa ku su pueblo. Den. E par di pasashinan aki nos a mira e mustra gran miserikòrdia, es desir, chesed, na bo sirbidó David, i bo a reservá p'e e gran miserikòrdia, chesed, aki. Promé Rei tres seis, E ora ei Sálomon a bisa, Bo a mustra gran miserikòrdia na bo sirbidó, mi tata David, segun ku e tabata kana bo dilanti den bèrdat, hustisia i rektitut i kurason pa ku bo, i bo a reservá p'e e gran miserikòrdia aki ku bo a dun'é un yu hòmber pa sinta riba su trono, manera ta e kaso awe. E lo manda su miserikòrdia, chesed, i su bèrdat, Salmonan 57, tres, E lo manda for di shelu i salba mi. E ta reprochá esun ku ta trapa riba mi. Dios lo manda su miserikòrdia i su bèrdat. Pa loke ta trata Israel, e lo demostrá bèrdat na Jakòb i miserikòrdia, chesed, miserikòrdia, chesed, ku no ta kambia na Abraham. Mikeas shete binti, Lo bo demostrá bèrdat na Jakòb i miserikòrdia ku no ta kambia na Abraham, kual bo a hura na nos antepasadonan for di e dianan di promé aya. Pa bukinan kompletu a wòrdu skirbí riba e palabra Chesed, purbando na kapturá e profundidat di Dios su miserikòrdia i amor pa ku nos. Nos ta bai lesa Númeronan seis, bintikuater te ku bintiseis, tambe Yòb tres, bintiseis, Salmonan bintinuebe, diesun i Isaías nuebe, seis, i tambe 32, diesshete. Den e pasashinan aki kiko ta e pas òf shalom ku ta wòrdu menshoná? Ok, nos kuminsá ku número awor. Ku Señor bendishoná bo i warda bo. Ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikòrdia di bo. Ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas. Yòb tres, 26, Mi no tin pas, ni trankilidat, mi no tin sosiegu. Ma ta problema so ta bin. Salmonan 29, 11, Señor lo duna su pueblo forsa, Señor lo bendishoná su pueblo ku pas. David. Isaías 9, 6, Pasobra un yu a nase pa nos, un yu hòmber ta duná na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prens di Pas. Isaías 32, 17, E fruta di hustisia lo ta pas i e resultado di hustisia lo ta kietut i konfiansa pa semper. E palabra hebreo shalom hopi bes ta wòrdu tradusí komo pas, pero e nifikashon di e palabra ta muchu mas profundo I mas amplio ku esaki, e por wòrdu tradusí komo totalidat, plenitut i bienestar. Dios su bendishon i grasia ta mantené nos den un estado di shalom, kual ta un don di Dios. Númeronan seis, 24 te ku 26, bai resé trobe. Ku Señor bendishoná bo I warda bo, ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo, i tene miserikòrdia di bo, ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas. Den kontraste ku esei, Yòb su eksperensia di problema ta produsí un situashon kaminda e no ta na pas ni e no tin trankilidat, pasobra e no tin shalom. Den e mundu drùk aki, ta un bendishon profundo pa risibí e dia di Sabat ku e palabra Shabat Shalom, pasobra nos komunion ku Dios ta proveé e pas i e plenitut supremo ku nos bida ta deseá. Kualkier idioma ku nos ta papia òf lesa aden, asta sin konosé e nifikashon bon original di e palabra Ei kon nos por ekspresá e realidat di loke e palabra aki ta nifiká mas mihó ku ta posibel? Esei ta tur kos di e lès di awe, rumannan. Danki ku bo a tune, danki ku bo a soportá mi, danki ku nos por a studia e lès huntu. Awor ku e lès a yega na su final, nos ta kòrda aribanan e Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi. Ruman, nos Tin karné i fonan ta warda nos. Ta bis'é lokual ku nos ta haña ku el a habri nos mente pa nos komprendé, kumpli ku e Mateo 28, 19. Pero si tin algu ku ta stroba bo ku bo no por sali afó, mi ta pidi bo tur bia pa bo share. Ami a kumpli di mi, mi a kumpli ku e parti di mi den Echo 20, 26, P'esei, Boyce Edmond Isidora ta testifiká na boso awe trobe ku mi ta inosente di sanger di tur hende, ruman. Mi a kumpli ku mi parti, manera mi a bisa bo ayera, si bo ta sinti un yamada pa bo bin presentá e lès akinan den e studio di Solushon TV, yama nos, kòl nos na 6948502, e lugá ta abrí pa bo, ruman. Trabou tin, pero trahadónan ta tiki. Wèl, mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana tin un otro lès ku ta pertenesé n'e dia di mañan. Kada dia tin su lès saká for di e buki di Kon pa Interpretá Skritura. For di dje nos ta lesa, nos ta resa. E título di mañan ta Ripitishon, Patronchinan di Palabra i Nifikashon. Keda di tjun pa nos wak E ripitishon di patronchinan di palabra i nifikashon. No keda mi nada mas i nada ménos di despidí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.